بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Tóile yían mazé uggwá haza mubtada mahzuf mana foribó. Haza shahru Ramadan allazi, ibá sáde Ramzanor mac, allazi unzila fihil Qur'an, allazi, ze macót mazé unzila nazel gorá giyé, fihi macót mazé, ze macót mazé nazel gorá giyé al Qur'anu, Qur'anot mazé, al Qur'anu óilde naibe faiyel unzilar. Ze macót mazé Qur'anoré nazel gorá giyé. Tóile Ramzanot mazé Qur'anoré de honó nazel goijjé de no, hakikotor mazé Allar nobir uore ze 20 bosór laiggé, 20 bosóror mazé, 23 bosóror mazé na, mane, Qur'an Córif nazel óiye de. Tóile eçé Ramzanot mazé kiyá nazel óiye hoór? Tóile yían mazé Ramzanot mazé nazel óiye de yíanottú murad óilde Luhe Mahfuzottu Jibrail alaihissalatu wassalame ene ek macót, Ramzan macót mazé zibá niki Lailatul Kodor hoiyóre din asé, e Lailatul Kodoror din, Ramzan macór Lailatul Kodoror din Luhe Mahfuzottu Jibrail alaihissalatu wassalame ek mottot mazé samaye duniya, samaye duniyar, duniyar ziyán asman asé, asmanot mazé, duniyar asmanot mazé ekkán Baitul Izzot hoiyóre gór asé, yían mazé ekbarot mazé nazel goijjé. E ibá murad yíantu. Unzila fihil Qur'an mani, ze Ramzanot mazé Qur'anoré nazel goijjé mani, Ramzanot mazé ek dine ekbar, mane Luhe Mahfuzottu Jibrail alaihissalatu wassalame yían mazé ainné. E ibá murad. E yíantu abar Baitul Izzotottu, mane asmane duniyaittú, duniyar asmanottú Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore tura tura zetúnot ziyán zururot ó, zetúnot ze ayat zururot ó, hétunot mazé hé ayat aní aní Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazel goríto. Anito, wahire anito Jibrail alaihissalatu wassalame. Hudan linnas, ze Qur'an niki hedayot manúic ókkolólla bóliyoré, wa bayyinatin minal huda, ar sáde bayyinat dolil ókkol, minal huda, hedayot foinnawala ókkolólla bóliyoré. Rahe hedayot, rah, rastaré faibolla, ze manúic asé mini bóille boyaniya. Hedayot foinnawala ókkolólla bóliyoré, bayyinat, Qur'an, ze Qur'an no kiré, bayyinat, ze Qur'an no, zahér bahér dolil ókkol, Allar nicán ókkol. Wal furqan, ar sáde ze Qur'an no sáde hók edde batiloré forok goróinnawala, héen uggwá Qur'anoré unzila fihi, unzila fihi, nazel gorá giyé e mac yíanot mazé. Tóile shahru Ramadan, yar baade allazi yían tulota, mane wal furqan foijjonto ayat yían sáde Ramzanor, ki goijjé diya? Ramzanor, ibáre ki hoó de, fozilotore boyan goijjé de. Ze Ramzanot mazé niki unzila fihil Qur'an, Qur'anoré nazel goijjé, hudan linnas, ze Qur'an no e sáde manúic ókkolólla bóliyoré hedayot, mane, wa bayyinatin minal huda, ar sáde ze Qur'an no dolil ókkol, mane, cúndorja rasta foinnawala ókkolólla bóliyoré, sohí rasta foinnawala ókkolólla bóliyoré, nicánat ókkol, dolil ókkol. Wal furqan, ar ze Qur'an no sáde hókkoré batilottú forok goróinnawala, endilla uggwá Qur'anoré nazel goijjé Ramzanot mazé. Tóile ki hoó de, héen ekkán Ramzanot mazé, faman shahida minkumush shahra, bas, man shahida, uwá manúic ze manúic fai niki lot faibo, minkum, tuáñrar bútottu ze manúic fai lot faibo, ash-shahra, macoré, yánti, yáni, e Ramzan macoré ze manúic fai lot faibo, falyasumhu, bas zurur hámaka hámaka manúic íbaye ruzaré rakíbo, ruzaré rakíbo mac yíanot mazé. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wa man kana maridan, bas ar sáde man kana, uwá manúic zibá niki óibo, maridan, biyaram, ze manúic uwá biyaram óibo, aw ala safarin, yátoba musafer óibo, yíantu soforottu murad óilde córi'i sofor, córi'i musafer. Eén musafer no, ze musaferot mazé, ze musafer gorónnan jayes nái. Ene, zendilla niki honókkan zenar ham, filing maitto zar, honómikka zar. Ene, e dóronor sofor iín jayes nái, índilla sofor no. Soforottu murad córi'i sofor, córiyote jayes diyé de híndilla sofor goródde óile tuñí, otóba tuáñr tuñí zodi biyaram óiye de óile, ettór mazé, fa iddatun min ayyamin ukhar, Uppor síbar iddot óibo de, yáni gonti óibo de, híba gonibó de, yáni híbaye ruza rakíbo de, من أيام أخر, dusára dinot mazé. Ukhorottú murad óilde Romzan baade oinno dinot mazé híbaye iddot goríbo, yáni Romzanor ruzaré rakíbo. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يريد الله, Allah taala saá de, بكم, tuáñrar sáñte, اليسر, asanire. Allah taala tuáñrar sáñte kiyóre saá de? Asanire saá de. ولا يريد بكم العسر, Allah taala no saá, و, aur, لا يريد, no saá, بكم, tuáñrar fúañre, العسر, bamana bor, mockil, tuáñrar sáñte Allah taala mockiloré no saá. Yáni tuáñra mockil ham gorón yíanoré no saá. Tuáñrar uore mockil ón, zobor ón, yíanoré no saá. اليسر re saá de, asanoré saá de. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. ولتكملوا العدة, táke tuáñra iddotoré fura gorí faribólla bóliyoré. Yáni yián atfo. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر لتكملوا العدة. Tuáñra zodi moris óiye de óile ar sófor wala óiye de óile, hé oktot mazé tuáñrar iddot saá de Romzan baade oinno dinot kiyólla gorí diyé de, tuáñra Romzan baade oinno dinot mazé ruza rakíba de. En hoiyé de kiyólla? لتكملوا العدة, táke tuáñra iddotoré furafuri báfe gorí faro fán. Zodi tuáñra biyaraimma thaim mazé ruza raikká de óile, tuáñrattú fura no óit fare, goror gorí tuáñra bihúñc óiyore honókkan óit fare, tuáñrattú ruza báñgi zait fare, ótolla tuáñra táke tokmil gorí faro fán, iddotoré, ruzaré fursot báfe rakí faro fán. ولتكبروا الله, táke tuáñra Allar borairé bála báfe boyan gorí faro fán. Ruza rakíyore tuáñra bála gorí ebadot gorí no fariba, zodi tuáñra ki óiye de óile, biyaraimma óiye de óile, zodi tuáñra sóforot óiye de óile, tuáñra ruza rakíyore Allar ebadotoré, Allar borairé gorí boyan gorí no fariba. Hótolla sóforot de biyaraimar hálotot mazé, Romzan baade oinno dinot mazé tuáñra ruzaré rakíba, táke لتكبروا الله, Allar borairé boyan gorí faro fán, Allar tokbiroré hoi faro fán. على ما هداكم, على ما, uo cizor uore uo, هداكم, zin niki tuáñraré ki gorá giyé, hedayot diya giyé. Ene inor uore tuáñra Allar borairé boyan gorí faro fán. Zinor uore tuáñra niki, mani tuáñrare ze rastagán dahái di giyé, على ما mani óilde uo rasta, هداكم ze rastagán niki tuáñrare diyé, ze hotágin niki tuáñrare hoiyé Allah taala, ze hókum niki tuáñrar uore nazil goijjé, ei hókum hínor uore tuáñra Allar borairé boyan gorí faro fán. ولعلكم تشكرون, ar saá de táke tuáñra cúkuriya oja gorí faro fán, ehsán mani faro fán. Yáni tuáñrare Allah taala Romzanot mazé biyaraimma óiye de óile otóba sófor goródde óile, hé oktot mazé tuáñra ki gorí no faror? Tuáñra bála gorí Allar ebadot gorí no faror. Hé oktot mazé tuáñrare Allah taala ekkán ruksut diyé de, híyanore tuáñra ki goró fán? Cúkuriya goró fán. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ayat ibár cáne nuzul óilde, Allama Ibne Kasir rahmatullah alaihi ibár cáne nuzul endilla boyan gorer, hondilla ibár ne ekkán gañor manúic bóle, uggúa gañor uggúa manúic aiyóre, sáhaba aiyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallam-ottú fusár lodde, "Ya Rasulullah, añárar Rob, añárar Allah zodi añárálla dháke ódde óile, héttu mazé añára duare tó aste aste gorí faijjúm. Zodi Allah zodi añárattú bicí dure ódde óile, bicí uore ódde óile, arócot mazé ódde óile, héttu mazé añárattú de duare bicí dhoóñr dhoóñr gorí gorá foribó ya, no?" En hoiyóre sual goijjé. Héttu mazé Allar Rosulor ene e sualor juab mazé aró taid gorér, Allah taala Kuran Córif ayat ibáre nazil gorér. وإذا سألك عبادي, اور جب کہ سوال کرے تجھ سے، ene, عبادي میرے بارے میں، عبادي میرے بندوں نے، عني میرے بارے میں۔ Zettót mazé niki, ai nobi, zettót mazé niki, سألك tuáñtti sual goríbo, عبادي añár bonda ókkole, عني añár babute, فإني pos tuñí ibáre ibár sualor juab mazé hoó, فإني be cók ke añí, قريب bicí dháke, añí bonda ókkolle bicí dháke en hoó. Éttor mazé أجيب دعوة الداع, añí kobul gorí, دعوة الداع, da'ir da'ware, da'i mani dua goróinna ókkolor duare añí kobul gorí, ítara dhoóñr gorí hoilé, aste gorí hoilé añí kobul gorí. إذا دعان, zettót mazé niki ítara añáttu dua goré, zettót mazé ítara añáttun dua goré, héttor mazé añí ítarar duare kobul gorí. فليستجيبوا لي, to, tóile فليستجيبوا, tóile ítarattú magon sá, لي añáttu. Mani, e bonda ókkolottu, E hammán gorón sá de honnán, hítarattú aññí Robottú magon sá, وليؤمنوا بي, ar aññí Robor sáñte iman anon sá, لعلهم يرشدون, take hítara sóhi rastar uore ói fare fán, take hítara nek rastar uore fa fán, mane sóhi rastar uore ói fare fán. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. الآية. Ayat ibár cáne nuzul óilde, agor zomanar mazé ayat ibá nazil óibar age manúic ókkolóttu ki gorá foittó? Din bór ruza rakí baade manúice hána fina ottún foijjonto hái faittó de, iftari goijjé de hélalotá, iftari gorónor baade lóti ar yá hána fina ar bibi fuaindor sáñte, mane, ektelat gorá, gúm za, ítara aibá, zettún foijjonto gúm fori no zagói, héttún foijjonto hái faittó. Yar baade ar beggín ciz háram ói zaitó goi. Tóile yián sáhaba keram ókkolóttu muckil óito, kessú kessú sáhaba keram ókkolór uore. Zibá niki eggúa sáhaba din bór bóle ham goittó, din bór ham gorí baade, híbattu góror mazé kessú no tákile hái no faittó, tóile ham gorí aáimo gorí ba ar nizor bibiye ikkátu ikkátu onek kessú tuaiyóre randá bará goittó de, híin edde hái no faittó, kiyólla, íba din bór ham gorí óran ói baade, gúmot fori zaitó. Ab gúmottu uçí baade dóri ala ciccín háram ói zagói. Kiyólla gúm za foijjonto halal asé de íballa. Gúm zai baade gúmottu uçí mane fuañitta gúmottu tambar, ba adaritta tambar, ba binna tambar, íba gúmottu uçí ar kessú hái no fare. Abar ruzat táa zai fore. Tarfor din bóle híndilla aháiya zehón gúmot fori giyé goi, te baade binna uçí dúijja saá di ba bihúñc ói giyé goi. Héttu mazé Allar torfóttu ayat ibá nazil goijjé. أحل لكم ليلة الصيام الرفث, أحل hálal gorí diya giyé, لكم tuáñralla bóliyoré, ليلة الصيام, mane, ruzar raitot mazé, siyamor raitot mazé, الرفث, mane, رفث bamana, lofzi mana am óileyo, yiántu murad, murad mane honnán, zouzar sáñte, bibi fuaindor sáñte hóahecor fura gorón. Ar bas mufassirin ókkole yiántu direct jema murad loiyóne, rofosore, jemare sáñte hálal gorí diya giyé, إلى نسائكم, tuáñrar aurot ókkolor sáñte, mane, هن لباس, aurot ín sáñte, maiyafuain sáñte, لباس, lebas, fucák, لكم tuáñralla bóliyoré, وأنتم لباس لهن, ar sáñte tuáñra lebas, tuáñra fucák hítaralla bóliyoré. علم الله أنكم كنتم، علم الله, Allah taala zane, أنكم كنتم تختانون, becókke tuáñra ziín niki supaiyóre goró, híin sáñte Allah taala zane, أنفسكم, tuáñra nize baze. فتاب عليكم, bas maf gorí diyé tuáñrar uore Allah taalaye, وعفا عنكم, ar tuáñra, mane, tuáñrare Allah taalattú ki soó? Maf soó, Allah taala tuáñrare maf gorí diyé. وعفا عنكم, Allah taala tuáñrattú ki ói giyé goi? Mane dorgozor ói giyé goi, mane Allah taala tuáñrare maf gorí diyé. فالآن, bas, tóile Allah taala hoódde, ehón ehón, باشروهن, tuáñra mubacarat goró, وابتغوا, ar tuáñra tuwó, ما كتب الله لكم, ziín niki tuáñralla bóli Allah taala likí diyé, yáni ziín Allah taala foroz gorí diyé, híin sáñte tuáñra tuwó. وكلوا, ar tuáñra hoó, واشربوا, ar sáñte tuáñra fiyó, حتى يتبين لكم الخيط الأبيض, حتى, yahá tak ke, يتبين, zahér ó foijjonto, nozorot aiyé foijjonto, deké foijjonto, لكم, tuáñra, الخيط الأبيض, خيط الأبيض mani wohót ziyán niki, ene, أبيض, yáni subói sadek, subói sadek zettún no aiyé héttún tuáñra hoó, واشربوا, ar fiyó. Hoóttalata من الخيط الأسود, خيط الأسود foijjonto, ene subói aswad foijjonto, subói aswad lota. Ziyán niki hala foni ekkán uçé, hala foni lota, ziyán dóla foni uçé, éttun foijjonto tuáñra hoó. Ene من الفجر, fojorottún. ثم أتموا الصيام إلى الليل, fítin tuáñra أتموا fura goró, الصيام ruzare, إلى الليل rait foijjonto. Raitottú murad gurufe aftab foijjonto óriya. ولا تباشروهن, ar tuáñra mubacarate fahíca no goijjó. وأنتم عاكفون, ze hálot mazé tuáñra kiré etekaf loiyó. Etekafottú murad óilde في المساجد, mosjidor mazé, mosjidor mazé zeén niki tuáñra etekaf loiyó, ze hálot mazé tuáñra etekafor hálot asó, en hálot mazé tuáñra mubacarate fahíca no goijjó. Tóile etekafor logowi maana óilde honókkan zagar mazé thóoron, esteláhi maana óilde Kuran de súnnotor ziín niki hás corait ókkol asé, e corait íinor sáñte mosjidor mazé théeron ar kiyam gorón, yíanor nam óilde etekaf. Zai giyé né diya? Tóile في المساجد yían Yiánor umumor zoriya sabet óiye ki hoile etekaf fottek mosjidor mazé ói fare. Etekaf ki óite fare? Fottek mosjidor mazé ói fare. تلك حدود الله, iín uottú zedún niki Allar ahkam ókkol boyan goijjé, iín beggín óilde Allar hód ókkol, mane Allar ahkam ókkol, فلا تقربوها, bos tuáñra híinor dháke no zaiyó. كذلك يبين الله, iín sáde, كذلك híndilla, يبين, Allah taala, يبين الله, Allah taala boyan goré, آياته, nizor ayatoré, للناس, manúic ókkolólla buliyóre, mane, لعلهم يتقون, táke tuáñra forhézgar óibolla buliyóre, táke tuáñra basi faribólla buliyóre Allah taala nizor ayatoré híndilla gorí kúli kúliyóre ki goijjé dé, boyan goijjé dé. صدق الله العلي العظيم.